looking at the people that I could have been. Waiting for the sirens to come. Waiting for the sirens to come. I gotta kill these visions to stop me feeling like I'm in the wrong skin. So I'm waiting for the sirens to come. Waiting for the sirens to come. Tere tulemast! Oleme maandunud siia Kulbilohku. Või noh, tegelikult tulime juba eile, sest et siin on nii palju võistlejaid, et tulime igaks juhuks eelmine päev, panime boksid, asjad maha, tõime auto siia ja siis läksime koju tagasi ja täna tulime nüüd uuesti. Tegisime registreerimised asjad ära, käisime koosolekul, tehnilised värid, kõik asjad ja nüüd esimesel grupil juba trenn käib, me oleme teises grupis. Et proovime, vaatame, kuidas auto käitub, kuidas rada on, asjad, värgid üle. Ja ega ei olegi vist muud. Loodame, et auto püsib koos nagu ikka. Ja esimesed ringid on tehtud, päris palju grippi on. Eastes grippi on räigelt palju, aga äge on päris kiire ja vaatame, saame veel ringi äkki. Two runs, then just a reminder, do not touch the cars between two tandem runs. See on norm stand spill, jah. Tänane trennisessioon sai tehtud, saime mõned ringid teha ja üleüldiselt joon ja kõik on päris hea, autoga töötas. Ainuke asi on see, et võib-olla oleme natuke aeglased, aga küll saab kiiremaks, kui vaja. M60 ei vea alt. Nii et looking forward to tomorrow.
Teine päev on nüüd täis hoos, saime oma hommikuse warm-upi tehtud, mõned ringid saime teha, suht siuke nii ja naa, veits olud on hoopis teistsugused nagu eile. Ja siin natuke mõningad apsud ja värgid olid ka nagu ikka, aga ma usun, et olen valmis. Nüüd lähme paugutama ja peab peal hoidma lihtsalt, et saaks punktid äkki kätte siis. Et lähme proovime ja anname endast kõik ja ka kvalifikatsioonis näeme. Davai! Plaanis võtta uus auto, see auto maha müüa, aga nüüd sõidetakse selle vana autoga ja üritab Artur võtta sellest autost nii palju, kui võtta on. Mul on nii hea meel näha teda siin samas rajal tagasi. Väiksest Rapla linnast pärit poiss ja tuleb ja lajatab siin lihtsalt. Half points, aga nüüd Artur Altmets ja 66 punkti esimest öösest alt on võtta tal. Aga oi, kui ilus ja sügava teise kastiga tuleb Artur. Täiesti teistsugune sõit, kui esimene oli. Ja natukene jäi jõudu puudu seal viimases sabaklipis. Kvalifikatsioonid sõidetud, saime kokku 70 punkti. Esimeses saime, palju me saime? Esimeses saime 66, ei olnud väga hea sõit, sest et peale ninaklippi natuke käisime seal mullavalli otsas. Aga teine oli siuke soliidne, umbes siuke 100 kilovatti oleks juurde vaja autole, siis saaks võib-olla 100 peale sõita. Aga mis seal ikka, nüüd lähme piiname natuke veel seda autot seal paaris sõitudes. Lähme vaatame, kaugel seal jõuame ja siis ongi kõik.
möödasõitmine ei ole siiski lubatud. Au Vaida ja Artur on meil rajad. Au jättis stardis Järsk oli nagu jää peal, et nagu kelgutaja oli, et tagaots pani kelgu all minema, aga kui rehv paugu ära tegi, siis ei olegi nagu mitte midagi teha. Ja Persitsi autokaamerast oli siin Leedu sõit, Läti sõit ja Persitsi autokaamerast oli ilusti see ette näha, et nad olid näidanud talle lausa seda. Ütleski, et põps käis ära ja kõik oligi nagu kelgu peal. So I was talking with Jere Pohjasniemi and asked nii külje alla, et kui ta sinu eest tahtis läbi minna, ta võiks, et tahtis eest läbi minna, su nina oli tal ees, tal ei olnud ruumi minna. See on see efekt, mul on varem ka olnud seda, et no ma jään alguses maha ja siis ma hakkan lõikama ja no ja ma jõudsin liiga hilja jõudsin järgi. Seal oleks olnud ideaalne koht jalapiduriga lihtsalt lasta ta natuke edasi ja kohe järgi minna, aga no nüüd on nii, midagi pole teha. Ja mul ei ole seda efekti jalapidurit ka siin raja peal. Viimase piiri pealt ma olen läbi, ma tahtsin teha ülihead tagasi. Ei, kõik õige, selles suhtes midagi ei ole pahasti. Järgmine kord proovime paremini. Ilmselt kohtunike vastus on see, et me läksime selle poole vahetusega liiga ahmeks ja kõik. Kõik on loogiline. Eessõit oli ka nii nagu oli. Lippis ära. Mis seal ikka on? Järgmine kord uuesti. Võistlus on meie jaoks läbi. Lahkusime varakult kahjuks. Me panime jälle matsu. Poole vahetuse tegin liiga hilja ja lootsin, et mahu vahelt läbi. Nagu ikka, ei mahtunud. Sõitsin Vaidale tagant sisse ja siis oligi läbi. Eessõidu sain ka veel teha, see ka ei olnud kõige parem, aga noh, mis seal ikka noh, ega mis seal ikka noh, aeg asjad kokku pakkida ja aitäh minu sponsoritele, tiimile, et see auto noh, siiamaani vähemalt sõitis. Et jah, ma arvan, et on kõik. Goodbye. No lie, no shade, fuck off, you get paid, so good, no sense.